Tu kebun getah ku suba selalu nuh kena engka ba dalam mangkuk tu. Tu mangkuk tu paling berega. Tu mangkuk kawin ku orang. Tu mangkuk batu. Haa. Tu mangkuk batu. Haa. Buah fresh. Lalalalalala. Hmm. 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 Masam. Selamat pagi guys. Okay, jadi betemu baru kitai. Hari tu aku bisi bermain mimit. Jadi kali tu kitai ka nuju ke babas nyin. Okay. Ha, jadi din bisi kebun. Okay, jadi din bisi kebun. Jadi kitai ka meda laban lama senang ngabas dia. Kebun nya kebun getah kawin tau. Jadi diatu aku kira ke ka meda utai dia dulu lah. Laban lama amai dah nak kia. Suba lalu aku uhh nangkal kediri malam hari. Okay. Jadi lebuh nangkal malam hari nya rindu ga ati nadai pikir macam-macam. Jadi pagi tu kitai ke meda nama utai ke bisi dia diatu. Laban dia suba bisi sungai ah. Okay, stay tune guys. Lama mai deh nak kitu guys. Dai ka meda. Tu suba kebun lalu ku nangkar tu. Okay, ku selalu nangkar ditu suba. Tapi enti ngebak kin mana jalai agi ah. Mana jalai mak tu. Kitu selalu tengah orang tu. Okay. Kebun tu. Laban lama dah nak kala nak nangkar ditu guys. Pangkalan tu kami lalu uhh nama nya tu so bisi sebelah tu meh ingat. Ti nyadi ku mai kita nuju kin jauh agi jauh mimit nama tu bisi din. Lalau tu pantu tu. Pantu. Nyadi ditu kitai nuju pun getah. Haa peda kita. Tu kebun getah ku suba selalu nuh kena engka ba dalam mangkuk tu. Tu mangkuk tu paling berega tu mangkuk getah tu neh. Ti kita meda. Tu mangkuk kawin ku orang. Tu mangkuk batu. Haa tu mangkuk batu. Eh mangkuk batu. Mayuh tu. Tu meh gaya nangkar uba. Nya enda getah tu getah kawin. Mesai mesai lama deh tinggal ke. Nya nadai abi agi. Tu iya seludan nadai agi tadu meh seludan sebut orang. Ba lama deh nak nangkal tu. Ti nurun ke baruh kin sigi bisi sungai baru tapi repa meh ba lama meh enda enda da tengah. Okay guys ditu kitai udah datai ba siti simpang tu. Siti simpang kin pun jalai kin pun jalai. Jadi aku rasa jalai tu ukai tengah iya. Nemu ukai. Okey. So jalai tu memang kin. Okey. Ha kin tuju rumah orang kin. So aku enda ulih kin lah nyadi engka te bisi ukui lagi. Tu nemu jalai rumah orang tu kin. Okey. Ha. Kira ke pulai ke pun jalai baru meh kitai tu. Okey nya adi nya meh gaya tadi. Aku nyadi kin memang rumah orang nyin sigi rumah orang nyin tanah orang bukai. Tu memang selalu tengah iya lah jalai kaki enti nengah jalai atas nyin jalai raya nyin ngena kerita ngena hela aja ulih. Iya bisi kerita tinggal din. Cuba nangkar tu getah. Tu getah kawin magang. Mayuh ai suba lah. Enda nya. Jalai pan meruan. Chit. Pelanduk. Kruk kruk kruk. Chit. Kadang bisi landak ditu. Rechit landak. Nadai pansut. Nadai pansut. Suba mayuh jelu bisi kijang bisi pelanduk diatu laban nya semak kebun diatu nya takut deh utai nya bansa kitu agi. Babi pun bisi ditu ba. Okay kitai pulai ke penjalai baru. Ha tu mah nya kena kemi muat getah kelia. Ha sapa kita kena ngaul semambu tu semambu meh tu mesai mesai nyau ka mesai lengan aku da bagi dua mesai semambu. Ok guys ditu kitai ka uhh meda tu bekebun da dulu laban kemari uhh kami bisi numbuh sawit lalu pia bisi nguru nama nya tapiak nasap ngagai ke ganggang ganggang kurang ngagai ke burung meh nya makai buah tapiak buah dabai. Ngabas iya baru pagi tu ka ngabas iya dulu. Nyamai diau da kampung guys babas begitu nama nya aman ku orang. Nadai penanggu nadai pengachau runding pan enda sekut. Meda buah nanas. Buah nanas bisi ditu. Kata bisi buah nanas. Oh nadai. Agi mit guys. Agi matok. Nadai nanas bansau. Haa tiang lada. Haa kita meda tiang lada tu. Jadi ditu suba lada. Haa laban lada enda berega nalah tupi. Nya tinggal tiang tu aja. Tiang pun dah bisi chabut bisi dau laban nama nya nalah intu munyi ku orang. Aaa laban alai intu lalu chabut meh tinggal meh kedua. Biasalah barang ditu enggau ma rachun ma. Nama agi baja pan ma. Aaa ram kitai meda kinih. Aaa nya kechegit aja nya tu kebun lama tiang lada bisi bau buah. Buah nama tu bau? Oh buah jambu guys. Tu belensat, belensat agi gadung-gadung kurang. Bisi temu ke buah jambu, buah jambu semat. Aaa tu tu mayuh. Buah jambu guys, buah jambu lipa, buah jambu sematung. Haa. Yes. Nasib pun dengan jalai tu pagi tu. Kita senang dia benar. Nama ke kebun, sigi rindu. Ha. Buah fresh. La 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 la. Hmm. Okay. Hmm. Huh. Masam. Hmm. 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 Asam. Okay guys, aku ka ngulih ke buah tu. Nadai mayuh lagi tai ngulam. Okay, kita ka ngambi uhh tu ja lah. Bisi meh atas nyin. Sayau ka tegigi baruh tu. Nadai mayuh buah tu guys. Aku meda tu nyau kusung magang tu. Uhh tegigi tu bai ku. Uhh. Atas nyin bisi. Nyin bisi. Uhh. Enda peda guys. Nadai mayuh buah tu. Kita ngecek baru. Okay guys, stay tune. Aku ngiga buah dulu. Okay guys, ditu aku bisi temu ke siti agi. Tu orang ke nemu aja nemu pun buah tu. Tu sama. Okay, nyadi tu tadi aaa kumbai kitai buah pakan ataupun buah nyekak. Okay. Nyadi aku ka mai kita meda iya. Puun kayu nyen agi. Bisi ah. Haa nya bisi meda kita. Haa nya iya. Dua igi tekating-kating. Okey haa. Nya meh buah nyekak ataupun buah pakan. Haa ditu macam buah ditu. Nya bemutan. Mutan magang mayuh buah tu guys. Nya meh utai musim dia mansau. Tahun 12 baru dia mansau. Haa nya pun buah temedak. Buah temedak lunak tapi nadai isi. Besai buah temedak guys. Oh rindu meda ah. Besai tapi tu haa nadai entu berapa isi. Enti bisi isi iya manis iya. Hmm. Besai.